Pagiku cerahku. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota. Kiki, ini topinya. Iya tapi Iki. Makasih ya Em. Iya, sama-sama. Karena BM udah gak nakalin Iki lagi, Iki jajanin di warung Po Icut, mau gak? Asik. Iya. Yuk. Pak Icut. Kang, Iki mau beli lidi pedas 3 giga 4.000 bagi 2. Ampun, sebuah jajan 4.000 masih pengen dibagi 2. Tunggu. Nih, BM nih. Jajan 4.000 kagak ngaruh masak. Makasih Pak Icut.